So friends song, ang tini haino hai norokni bagwi tei kaisa job notification tubui phaikha. Ang tini tubui phaikha norokni bagwi microfinance job notification. Norok ani video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Ang norokno Kokborok bai sikon sa khe explain khai khna rwano. Hwnkhe friends song, phaidi chwng tinini video nai nai lai sinai. So friends song, obo wngkha a notification, saka o swijak tongo naidi field officer hinwi. Hwnkhe friends song, norok bo sai manna field officer rok bo hai samung ma khlai. Hwnkhe o jaga o qualification hwnkhe 12 pass nangnai tei age hwnkhe 26 years nangnai. Hwnkhe o jaga o nini kunu experience kwrwi phano nwng apply khai mannai. Hwnkhe friends song, ang bahai khe apply khlai norokno khlai phunukgano kisa. Oboni tola naidi apply now hinwi swijak tongo. Apply now o norok click khaidi. Aro click khaimani pore o jaga o ko omo hai page phainai, Finance Seva Tantra hinwi. O jaga o 1 number ni simi 20 number jora norok fill up ma khainai. Hwnkhe obo bahai khe fill up khainai mane o lekha o norok click khaidi. Oro click khaimani pore tola o thangdi, tola o thangmani pore continue o rwdi, continue o rwkha hwnkhe 2 number sok phainai, 2 number o tamo swijak tong naidi, "What's your first name?" hinwi tongo. Obo hai kheno norok kaisa kaisa khe swiwi tola o continue o click khaikha hwnkhe tola o 20 ta khlaibai mani yagulo norok submit khai rwdi, hwnkhe submit khaibai mani yagulo obo submit wngwi thangnai borok. Friends song, ang video ni tola description link rwi rijak, a link o habwi norok apply khaidi. Hwnkhe friends song, norok ani video no naithokjak khe like tei subscribe khaidi, hambai.